jeżeli chcesz zaśpiewać, to trzeba gorączkowo wypić, ale to nie tak. Która strona? Główna meta tych piosenek, żeby zebrać wszystkich przy stole i pośpiewać razem. Nie tylko przy stole, to tradycja tak, że zbierali się razem wszyscy, rodzina, może być przyjaciół i można było tak nie tylko wypiwać, to można było... No o tym mówię teraz. Tak, no. Główna meta to nie bimber, a śpiewy i Tak, dokładnie. łączenie rodziny. To zaśpiewam jeden z grupów. Роса росу росила, жонка мужа поросила, голубочек мой, поедем домой. Jeszcze raz razem. Роса росу росила, жонка мужа просила, голубочек мой, поедем домой. А у нас воли дымы час, пьяные стачки хотят. Поедем домой, поедем домой. А на что ж нам волики, перед нами столики, не едем домой, не едем домой. No dobra, wszystko zrozumiało, tak? I teraz spróbujemy tak śpiewać. Pierwsza zrzutka śpiewamy razem. Druga zrzutka śpiewają dziewczyny, a trzecia chłopaki. Pierwszą linię. Nie zwrotkę, a linię. Pierwszą linię. To tam, nie. Kuplet. To zwrot, tak. To tam razem, Rosa Rosu, dalej tam dziewczyna mówi swojemu chłopaku, idziemy do domu, w nas, na początku u nas tam woliki myczać, dalej u nas swineczki wieszać, bareczki brejać, a chłopiec, nie jedziemy, mamy tam czareczkę, mamy stoliki i tak dalej. No to zaczynamy. I my pomagamy chłopakom, ale dziewczyny i tak dobrze śpiewają, tak? Pojechaliśmy. Rosa Rosu rosiła, żonka mужа prosiła, голубочек мой, поедем домой. А у нас домики мычат, пьяные стачки хотят. Поедем домой, поедем домой. А на что ж нам голики, перед нами столики, не едем домой, не едем домой. Разом! Роса росу росила, жонка мужа просила, голубочек мой, поедем домой. А у нас мешать, пьяные стачки хотят. Поедем домой, поедем домой. А на что нам свинячки, перед нами мисочки, не едем домой, не едем домой. Роса росу росила, жонка мужа просила, голубочек мой, поедем домой. А у нас дворочки горят, пьяные стачки хотят. Поедем домой, поедем домой. А на что ж нам дарочки, перед нами чарочки, не едем домой, не едем домой. Роса росу росила, жонка мужа просила, голубочек мой, поедем домой. A my idziemy do domu, zapraszamy na Lirnicki Semik. Z wami dzisiaj byli zespół Kasary! To może być na następny warsztat. To idzie na następny warsztat, możecie brać śpiewniki i idziecie.